Maya, pagat panapon po kay kayungan, kambeda po rin sarili tamong kayaduanan, pakyabe at alaking kay katamong panalangin, ding makatuking intensyones, kapasalamatan dari, Severina, soon for Holy Face of Jesus, San Antonio de Padua, safe travel, Anna Brown, special intention, Charito Villavicencio, speedy recovery, Noel Navarro, Mary Grace Pangilinan, para karing kaladwadari, Domingo Senior, Aurora, Esther, Jose, Ludwig, 40 days, Joselito, Marie Chris, Telesforo, Makyabe, tamo po kindalit apamuklad. Sablang anak ng Diyos, nagsukayo king tula, uling mi bait ya Jesus, manalangin tamo, pasalamat king ipa, salamat po mi bait ya Jesus. Pastul king marangle, magpastul ka rin tupa, karela pe pakit ya, ingang helda ning binu, kayo tatako, masaya ing balik ako, mi bait yang ening pengi, intala pagligtas yun. Sablang anak ng Diyos, nagsukayo king tula, uling mi bait ya Jesus, manalangin tamo, pasalamat king ipa, salamat po mi bait ya Jesus, salamat po mi bait ya Jesus. Kinagining impang po ning anak, ang po ning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyago ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan. At keka antimurin, Maya pagat panapon po, maya pagat panapon po mo. at bayari na po yung kalabing adwang aldo ning Pasko on the 12th day of Christmas. No, 12th day of Christmas pa lang yan. Nya Pasko pa po ang gapak yan Domingo. At batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, kaya katalapang aminan at pagsisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran tapang mong lunos na at kapatawaran ng Diyos. Bibiyahin mo ring mete, king beking espiritu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo, Magdala kang kapatawaran at kapayapan karing palpikasala, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo, Magdala kang sala, karing atsu, king karadunduman, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo, Ning Diyos sa mayupaing tutu, pakaluluwa na katamo, aking pangapatawa daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga, Amen. mananangin tamo. Uy, paming mayupaya, pepakit siya bilang taong kalupami, ingke kang anak. Sapan mo kaya sanang lalong maging kawangis na, iya ing mabibi at magari kambe mo, aning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, kimumuna ng sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, migakalugod tamo, uling manibatan king Diyos, ing lugod. Ing ninumang lulugod, anak nenin Diyos, at kikilalaya king Diyos. Ing elulugod, ene kakilala in Diyos, uling in Diyos, lugod ya. Pepakit ni Diyos in lugod na,
Pepakit nin Diyos inlugod na kay katamo, inyang tinubod ni imbugtong ng anak, ban mi kabiyata mo, king kapamilatana. Itiya ing lugod, uling kaluguran tayo ing Diyos, lune itamo ring ligurana, at tinubod ni ing kayang anak, banat bosane ing kasalanan tamo. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ginuring sablang bansa, sumuyo laki ka. Ginuring sa blang bansa, sumuyo laki ka. O Diyos ko, ing kaya kang ari, kaya kayang turwanan. Kaya kayang turwanan matul, ay lang pamangabiran. King kaya kang ustisya, dakayanan miyasana. Ban kimip mong katuliran, kaya ayayang pamahalan, ing kaya kang balayan, at karing mayayalipit, ibiyena ing katuliran. Ginuring sa blang bansa, sumuyo laki ka. Manano na sanang inlabwad, magkalubyang dakal akanawan, at kaya magari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran, ding at tsuking kakaluluan, ding king kalipitan, kaya lasang sopan. Ginuring sa blang bansa, sumuyo laki ka. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, antining saslag abulan. Magariya sa karing migat magat pang dayat malat, at manibat king ilog, Euphrates, ang king sikote ning yato. Ginuring sa blang bansa, sumuyo laki ka. Parangalan tayo po'y maya pabalita. Hallelujah, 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 hallelujah. Lintoya busal tamo ing metong amargul a propeta. Dinatang niya ing Diyos, baneng iligtas ing kayang balayan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Kakuldas ng Jesus king bangka, ikit no ring tutong dakalataw, at melunos siya karela, uling bala mo, tupalang alang pastul. Miyayaliwang bagay ing tiro na karela. Inyang sisilim na, linapit la kaya ring alagad at ngarang sinabi, Mikela nga nalugal iti, at manapit niya mong lumbog ing aldo. Paul yun no ring tao karing bari at balen, apakalapit, balang makasaling apanganda. Dapat nga na karela, ikaying munye pamangan karela. Buriyo keng mako para saling tinape, alagang adwang dalan na denaryo ban, ipakan karela. Ngarang kinutang ding alagad. Dapat nga na namang kinutang Yesus karela, pinanlawari ring tinape bekalan nyo, laban nyo na mo. Linawer la, at ngarang may kibat, limala mo at adwang asan. Inutos ng Yesus, ing padaklukan dalang tapok-tapok ding sabla king dikot. Nya dinuklok na ring tao, ating tapok at siya dinalan, at ating tapok at siya limang pulo katao. Kinuha ng Yesus ding limang tinape at ding adwang asan. Tinalangay banwa at pasalamat sa King Diyos. Pemiraso no ring tinapit, diwang no karing alagad, barang ipamye karing tao. Pemye nala naman karela, ring adwang asan. May kapangadlangan at kinabsiring sabla. Inyang tinipon do ring alagad, ding may kataga na pira-pirasong tinapin pong
Ang pongasan, kinatmula pa ring 12 kaing. Ating 5,000 karing lalaking may kapangan karing tinape. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo, makiramdam tamo po king homilia. Gandang takip silim na po sa lahat. Takip silim na. Kamusta na po yung mga nakarang mga araw nyo nitong panahon ng Pasko? Nakapag noche buena ba kayo? Medianoche? Medyo tumas lang ang budget, no, sa pagkain. Kasi nagsitaasan ang presyo ng mga bilihin, no? Dito po sa kusina, bumubulong sila Lane. Kasi yung 1 kilong baboy yata, magkano na ngayon? Lalo na simyong ang pupunta sa palengke. No, mataas ang presyo ng baboy. Lahat yata tumaas eh. No? Yung mga bansot na lang andito mataas. At sa buhay po natin siguro, no, kung meron tayong huling tinitipid, ay yung pagkain. Titipirin ang lahat, pero dapat wag ang pagkain. Kasi yung pinaka-basic at fundamental na kailangan natin. Bagamat mayroon pong ilan sa atin, kung minsan hindi sila kakain, mabili lang ang kanilang luho. Pero mali yun eh, kasi baka aanihin nila sakit. Yung hindi nila mag-aalmusa, di kakain ng yung mga meals na titipirin, laway na lang kakainin nila, pero delikado yun, no? Kasi yung mga luho, ano lang yan, hindi mga necessities yan, na mga luxuries na lang, no? Kaya very basic ang pagkain, no? Kaya para sa akin po, alam nyo, sa buhay natin dito, tanda na mahal tayo ng Diyos. Una, ay yung mayroon pang pinapanganak. As long as mayroon pang pinapanganak, ibig sabihin niya na pirma ng Diyos na mahal pa niya ang tao. Pag wala nang ipinapanganak na tao, that is the beginning of our end. Ang lahi ng tao, extinct, may extinct na. Pag wala nang nanganganak. At yung pangalawa po, tanda ng mahal pa rin tayo ng Diyos, mayroon pang pagkain. Mayroon pa tayong makakain. Kahit pa sinasabing dumaraming populasyon ng tao, batang-bata pa lang po ako, 70s pa lang, tinuturo na sa eskwela yung population explosion. Yung pong populasyon ng Pilipinas noon, ng mga elementary ako, siguro baka mga nasa 30 million pa lang tayo. Pero ngayon, 110 million. Pero nakikita ko po, kahit saan ka magpunta ng supermarket, ang daming pagkain. Batig na, no? Ang daming pagkain, di ba? Hindi naubusan kahit saan ka pupunta sa supermarket, maraming supply. Kaya sabi ko, mahal pa rin tayo ng Diyos dahil mayroon pang food production. At dito po sa ating ebanghelyo ngayon, yan ang ating matutunghayan, kung paano pinakain ng Panginoon ng 5,000 lalaki, pera pa yung mga kababaihan dito. Ito itong tanda na mahal ng Diyos ang tao by providing the food that man needs. Kaya buksan lang po natin ang ating mga mata, kahit ano pang pandemya, nasan man tayo ngayon, nakikita natin, nag-uumapaw pa rin ang pagmamahal ng Diyos. Marami pang pagkain. Pero siyempre, huwag tayong tatamad-tamad. Magbanat butot pa rin tayo. Magtanim. Magtanim ay di biro. Mag-alaga pa rin ng mga hayop. Kahit na kung minsan mayroong ASF, mayroon din mga pandemya sa mga hayop. Kasi dapat katuwang tayo ng Diyos sa pagbibigay buhay dito sa mundo. Mahal tayo ng Diyos, mahalin din natin ang ating sarili at ang isa't isa.
Pero talaga pong mahal tayo ng Diyos kasi hindi lang yung material na pagkain ang bigay niya sa atin, kundi bigay niya sa atin ang anak niya. Ang Panginoong Jesucristo, pinanganak ng araw ng Pasko dahil bago lumisan ng Panginoon dito sa mundo, sinabi niya, siya ang tinapay na bumaba mula sa langit. Siya ang pagkaing nagbibigay buhay. At si Jesus ay tunay na visible at concrete sign that God truly loves man by giving us this food that material food cannot give. At ito nga po ang Panginoong Jesucristo. Sa tuwing tayo nagsisimba, sa tuwing tayo dumadalo sa banal na misa, Jesus is giving Himself to us as that food, that material food cannot give. Kaya ito po sana'y lagi nating palagi tayong pantunan. Paano ba yan? Lagi nating hangarin, no, ang pagkain ito. Sana wag lang tayong magutom sa material na pagkain, kundi sa pagkain nagbibigay buhay na walang hanggan, si Jesucristo. Na hindi naman niya pinagkakait ang sarili. Sa bawat misa ay alay niya lagi at handog ang kanyang sarili para maging pagkain ng bawat isa sa atin. Amen. Magsitayin na po ang lahat. At ating ngayon dulog sa Panginoon na mahal niya tayo. Dahil hindi lang tayo pinanganak sa mundo, kundi bigay pa niya mga pangangailangan natin, lalo ng pagkain, pati na ang pagkain nagbibigay buhay, ang Panginoong Jesucristo. Sa bawat dalangin natin, ang sasagot natin, Ginoo, sa panmula, lalo na ring mayalipit at magkasakit. Ginoo, saupan mula, lalo na ring mayayalipit at magkasakit. Para king banal ng Iglesia ng Diyos, maging tanda niya sa ning kapagsadyan at kaya panalog ng Diyos, karing sablang tao, kapamilatan ning kayang pamanaral, at ding dapat ng mayap, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mula, lalo na ring mayayalipit at magkasakit. Para karing pamuntok ning kayakatang bansa, makabuklat lasanan loob tanggap kinlunos na't pakalulo ning Ginoo at kingkayang kabyasnan baniing kayakatang bansa agad ng akamtan ing kapayapan at kaunlaran ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mula, lalo na ring mayayalipit at magkasakit. Para karing kalulu at daranop, aranasan da sana ing milagro ning pamiparakal karing tinapi, kapamilatan ning kaya pandalub, munye at sumahop ding Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mula, lalo na ring mayayalipit at magkasakit. Para king kayakatang parokya, ding kayang galame, ang ini magmasusi king Eucharistia, alalasanang sagkul, matanggap king alananggang bangketi, kambening Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mula, lalo na ring mayayalipit at magkasakit. Ngini adwan tamo, isarilitang kapagnasan. O Ginoo, pakabsyan mo kami king tinapin, ing kay kang amano, at king Eucharistia. Ipagkaluming manatili king tatanggap, king kay kang kayapan at grasya. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ikanta tayo po yung dalit, parpak ng pamagsadya karingayin.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds play at the side, glory stream from heaven afar, heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoo itindaon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ni kayang lagyo, king kay katamong ikasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, pamimiglalang, king kay kang pakadulo, tanggapan mo sa reting keking ayin, kapaminatan ng pamisuro-sulo mi, king ikaristya, lalo mi naman sanang apakyabutan, ing mibiyebye kami, king lugod apapasyag mi, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay ka antemore. yat nayo ren puso yu. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa Diyos king alanganga lubos mayupaya king aldoyti kang Kristong sulu ning meto yatu pe pakilala me kaya kami alanganggang munikala mo para king kaligtasan mi balang miatdanan king sala na ring sablang bansa ngining ligaya na sinlagya kaya kami binayming meto ketawan king alanganga ng larawan ulinita kamberi sablang koro ring angeles karing banwa daralit ming kekang ligaya alantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banal yung Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmo yung banwa ating yato, king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung Daratang king lagyining Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, manarilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bahaya mi daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinuha niyang tinapit, pasalamat siya kaya ka. Piraso net binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang te pasalamat kaya ka. At binyin ning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis, ning kanakong daya, ning daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dabdan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
ni Kristo sinuli ang Ni Cristo datang yang pasti Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyo binang may biyaning anak mo, daram ya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapangmabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban beganap ya kinugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang siling miye, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhen do ng Diyos, kambiyan ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad kimalamong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat parigayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tatu, kagom ning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintuking amano yung talapangabos at nibog kimbala ng taru, nga tamang ining mangangas manalangin. Ipami at banwa, misamban niya'y lagyo mo, datang ke kami kayarian mo, ni pamintuan ng loob mo, ketisuli antibanwa, ing kakanan ni King Aldo, ibiye mo ke kami King Aldo ngini, ampon ipatawad mo ke kami, ring sadami ke ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw kintokso, nunay ikabos mo kami kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi. Ban king kasopan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kekay kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu-Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na ing lawen mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kaingan po kapayapan. Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, ngayong milalakoking kasalanan ng yato, noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat ikyas niya yung amano mo, kumayak na ako. Katawan ng Kristo.
Karimpong kaya beming sisimba king live streaming, siklaw tamo, ban pangadyan ing dapat spiritual ning pamakinabang. Itamuan po, O Diyos ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. Itamuan po, O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakala tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayangunabye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang atyo king pamangailangan. Ipanagyapo mi keko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyan pong magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. E mo sana pisa wili ingaklis mi keko, king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, kaniting Ikaristyo, tatagkilan mo ring biyemi. Papanatilian mo sanang mabye, ing lugod mo karing puso mi, ban maging karapat dapat keke ka. Itiadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginu mantabi kaya kayo. At keka antimurim. Bendisyonan ako nga ning Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. May rin kakatang kapag masusyan o may taning luguran ng Diyos at ing kaparatamong tao. Salamat king Diyos. Pasko na, magsayayang yato. Pasko na, bibay tiyang bino. Pasko na, tumula lang puso yung bibayit na Jesus. Hindi katang negabos, la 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 la.
Kaya kaingan, maya pa oras, may obeng ng Diyos, kaya kaingan, magandang gabi, marami pong salamat. Thank you.